Hey. Hey bafethu ndiyanqoba nangu umuntu ebhala akhona umhle sisi enkosi sithando sam Mrs K uthi story time uthi Zamabele, God loves you, we love you too. Tombo enkosi mamfundisi wami ndiyanithanda nam ndiyayazi bondithanda kakhulu. Ya ndiphakanyelwa ngumusa guys, umusa kaThixo ophezu kwami. Igama lam ekuthiwa ndingumesi, ekwathiwa ungumesi. Igama lam, sorry guys ndicime le nto ngoku indenzela izibukwayo, andidingi advert bendifuna ingoma kuphela. Igama lam ekwathiwa ndingumesi ngoku ndandigxothwa phaa ekhaya ndina 13 ndingazi kwale nto uThixo ayithethayo apha, igama lakho ungumesi. Yeyi imesi kaThixo iyandilandela. Yabona laa vesi ithi